Neresi sarmış abi? Tamam. Çiz yapmışlar bak düzgün. Evet abi. Tabii burada boşluk yapıyor. Ha, boşluk yapan o değil mi? Tabii. Bu yedikçe ne yapıyor? Boşluk yapıyor oradan. Bunu sen bu şekilde kullanırsan ne yapacak biliyor musun? Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün arabamın diferansiyel bakımı için geldim sanayiye. Usta arabayı test etti, kullandı falan, boşluk var dedi. Boşluk vardı zaten. Onun için işlem yapacak. Bir de akislerin bilyeleri falan değişecek komple. Bakalım. Bu arada arabamın şarj dinamasını değiştirdim. Opel Vectra şarj dinaması taktım. 100 amper. Çok iyi. Sonuçlar çok güzel. Bir de ben şeyi değiştireceğim. Bu nedir o? Şase kablolarını falan değiştireceğim. Onlarda bir sıkıntı var. Onların da değişmesi lazım. Durum arkadaşlar, işte arabayı yavaş yavaş topluyorum ben. Şu anda hiç şarj olmayan aküm. Yeşil ışıkta yandı. Yani full şarjda şu anda. Teybinde amfi falan var arabada. Yani rahat rahat dinleyip rahat rahat şarj edebiliyorum. Hiçbir sıkıntım yok çok şükür. Sizlere de tavsiye ederim. Opel Vectra B dinaması 500 TL'ye aldım ben. Alan arkadaşlar da vardı. Bu Tovaş Tiyam diye bir sayfa var. Orada da görebilirsiniz zaten. Orası da çok iyi bir site. Şimdi arkadaşlar ben size birazdan dönüş yapacağım. Ama bu sefer GoPro ile çekeceğim. Onun sesi iyi almıyor. O sebepten şimdiden kusura bakmayın. Sıra bekliyorum. Şu an Kartal var. Kartal topluyor. Ondan sonra benim arabayı alacak usta. Neyse şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ne lan? Ne yazsın? Katil orası mı? Yağ kaçırma değil ya. Doğru söylüyorsun da şimdi bu araba 2006 model, biz 2020'deyiz, 14 yaşında model. 14 senede ilk defa böyle bir şey yapıyor. Evet. Ne abi? İçinde boşluk var. Var değil mi? Var. Bak şu boşluğu görüyor musun? Hı hı. Yeni yaptım. Bak bu tarafta yok. Hı hı. Burada var. Açacağız bakacağız. Tamam. Yani sen hangisini tavsiye ediyorsun? 391 mi taklarsın, 9 mu taklarsın? Bunun tamir şekli yok değil mi ustam? Abi bunun tamir şekli şöyle. Eğer şansınızı deneyek derseniz Evet. o kutu çıkacak. Tamam. Aynama biraz güzel gözüküyor. Tabii bunları da bilemiyorsun. Mesela o kutudan bir tane bulunup bilyaların çok iyiyse kasıntı o şeyden olabilir. Kırıklıktan. Evet. Tabii. Yani Sorun değil mi? bilyalarında bir sıkıntı yoksa o kutu değişir. Ya herro ya merro. Deneme amaçlı. Ayarlı. Takılır. Üstüne takılır. Denersin. Dişte ses var.
Sonra yok mu? Bilmiyorum var mı? Kavruk kutusu yok muymuş? Bilmiyorum, hiç sormadım. İşte bana ya mesela bir tane şey bulacağım. Ama tabii bu masraf. Tahmini ne kadar bu? Sen söyle. Onun işte tek kutuyu verirler mi bilmiyorum. Tek kutuyu verirler mi? İstanbul kutuyu verirler mi? O çatlak hiçbir şekilde yapılmıyor değil mi? Yok, olmaz. Olmaz. Öyle bir şey. Olmaz. Öyle bir şey yok. Ona kadar kendi değil yani o biter. Ha onu bana bulursan ben onun aynasını ona geçirir bir takar üstüne takarsınız. Ama bilyalar olursa sadece bilyaların 2000 lira. Tanesi mi? Takımı. Takım. Kaç tane verebilir? 4 tane bilya var. Takım zaten Dört, bir altı, tane 800 lira. alamıyorsun. Bunda settir. Şöyle. Hepsi. Bir tane alamıyorsun. Zaten sıfır arabanın önünde 10 bin lira fiyat verdi. Sıfır. Evet. Normalde 20 bin lira. Şimdi şeyde de neydi de E73 mü dedi? Ne için? 4.4 mü? 4.8'in mi? Diferansiyeli. Benzinin diferansiyelini takarız. Ya işte o ama Takım bir ama. Ön arka. başka olmaz. Kilometre Nasıl? kilometre senin araban bize. Onun gibi ne bileyim gider mi? İşte oran fark ediyor. Oran değişiyor. Nasıl oran değil? Sen bize ayıptır da biz bilmediğimiz için ona göre hareket edelim. Ya şimdi şöyle senin bu kaç? 3.95. 3.91. Atıyorum senin bu 3.91 mesela 11'e 41 çıkıyor üstünde. Şimdi o dişli sayısını sayıp bölmek lazım bak kaça kaç olduğunu. Evet. Alacağım benzinli de 10'a 41. Bir diş eksik. .364 değil abi, 3.91. Yok tamam. Hadi umarız. Anlamadınız baba. Hadi kolay gelsin. Bu sen devam beğenme mi yapıyorsun? Benim bütün arabalar var, karışık. İşte Belli Bey fazla yapma bunu hafif için yani. Olur ya, karışmaz. nasıl bilya biz çözüyoruz hepsini. Tamam dayı. Ne zaten görüştük seninle sonra. Hadi kolay gelsin. Hadi görüşürüz abi. Video çeksem olur değil mi abi? Sıkıntı yok. Bana sonra sıkıntı olmayacaksa çek. Yok yok, sana ne sıkıntı olacak abi? Aksine iyi mi olur? Aynen. Bu kapak değişecek. Hı? Açılmış bu. Değişti. Kapaklar var bunda. Yani. Eyvallah. Hiç sonra gel lan.
Zafer abi bunlara başka arabanın diferansiyeli oluyor mu? Olmaz. Olmaz değil mi? Mini yemiş bak. Hı? Mini yemiş. Neresi sarmış abi? Tamam. Çiz yapmışlar bak düzgün. Evet abi. Tabii burada boşluk yapıyor. Ha, boşluk yapan o değil mi? Tabii. Bu yedikçe ne yapıyor? Boşluk yapıyor oradan. Bunu sen bu şekilde kullanırsan ne yapacak biliyor musun? Gel. Ne yapar abi bunu sonra zamanla? Cayır cayır ses yapar da. Görüyor musun? Ne kadar yemiş. Evet. Anladın mı? Yani yemeye Biz şimdi bunu başlamış. sökmeseydik bu hale alacaktı yani. Aynen. Evet. Evet. Öbür tırıltıyla alakalı pek bir şey göremedim ya. Yani o anca ne olabilir biliyor musun? Bu tekerlek bilyesini yapar mı abi? Arkayla alakalı. Yani bilyaların güzel. Onu ne yapar biliyor musun hayatım? Ne abi? Şimdi bak bu aracın üstüne lastik koymuşsunuz. Eğer ki indirdiğimiz zaman diferansiyel helezonun üstüne lastik koydukça ne yapıyor? Arka kalkıyor, ön diferansiyel önü aşağı doğru bakıyor. He. Şafta şöyle durunca ne yapıyor? Şurada bir kasıntı oluyor. Bak mesela burada bak şu anda bak şöyle bak. Anladım. Şöyle bak. Görüyor musun? Bu ne yapıyor o zaman? İndirdiğin zaman biraz daha aşağı iniyor bu. Bu şimdi aşağıda. İndirdin aşağı, bu yukarı kalkıyor ya. Üstte de lastik olduğu için bunu aşağı bastırıyor ön tarafa. Lastikler hangisi oluyor abi buradan? Bu. Şunlar. Şu lastikler. Ha, anladım. Yapacak şeyleri söylüyorum. Ucuz yoldan başlayacaksan şu kollar birer santim uzayacak. Tamam mı? Tamam. Şu kollar. Şu geri kolları veya onu aldığın zaman da bu sefer arka böyle duracak. Değil mi? Onu sen mi koydurdun o lastiği? Yok. İşte o lastiği belki de aşağı çökük diye koymuşlar. Evet. Anladın değil mi? Senin yapacağın ne biliyor musun? Ne? Şimdi biz bunu toplayacağız.
Bu da yağ boşluğumuz. Yağ boşluğu olmazsa olmaz. Dişliyi geber atar. Dişlinin arasına yağ alma boşluğu. ...90'la 100 arasında hafif ses var mı bunda? Ne abi? 90'la 100 arasında hafif der. Yok. Gerçi eski hali neyse o. Dişli için söylüyorum. Dişinin basması normal, eskisi hali neyse o oldu. Evet kardeş, şu anda tamam. Şey getireyim mi? Kapaklı çantayı. Haydi. Kadir abi şu kolu geçir bakın abi. Nereye abi? Ha buraya. Tamam abi. Bırak. Şafta bir bak bakalım şöyle nasıl duruyor. Sap. Bak şöyle duracağım. Düz değil de şu şekilde duracağım. Şöyle duruyor bak. Gördün mü? Ha? Kasıntı var ha bu arada. Onu da şapça ver. Yani.
Ben onu internete mi koyuyorsun? Ne yapıyorsun? He, YouTube atıyorum. YouTube'a atıyorsun. Hı hı. Yani senin sayfan var. Var. Yoksa Yeni açtım abi, yavaş yavaş çoğalıyor işte takipçiler falan. ondan Aynı para mı sorun- kazanıyorsun? He? Şu Para an mı? daha başlamadık o işe de. Yapıyor abi adamlar. Ha, yapan var, evet. Benimki de yavaş yavaş büyüyor işte abi. Bu Castrol'un hangi yağısı abi? 85 140. 85 140. Evet. Ha.